Aion Pharma Cambodia គឺជាក្រុមហ៊ុនដែលឈានមុខគេក្នុងការចែកចាយឱសថនៅកម្ពុជាខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានមួយបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងនេះដូចជាបហៈបហែលរឿងលោកវុទ្ធដែរបាទមកខ្ញុំចេះយកមកនិយាយទៅក៏បញ្ញាក់បញ្ញាក់ណាគេលោកគេនឹកឃើញលោកវុទ្ធបាទរឿងនេះគឺថាមន្ត្រីជាប់កិច្ចសន្យានៅផ្សារអូរស្័យតូចចិត្តស្អិតទ្រូងបាទខំធ្វើការយូរហើយឥឡូវនេះ2ខែគេអត់បាក់ប្រាក់ខែឲ្យទេបាទមកចេះបាទអញ្ចឹងក្រមមន្ត្រីជាប់កិច្ចសន្យាជាង30ឆ្នាំដែលបម្រើការងារនៅផ្សារអូរស័យបាទបានសម្ដែងការមិនពេញចិត្តដែលខ្លួនខំធ្វើការជាមន្ត្រីជាប់កិច្ចសន្យាអ្នកខ្លះ20ឆ្នាំអ្នកខ្លះ30ឆ្នាំបាទអ្នកខ្លះទៀតចូលតាំងពីឆ្នាំ1000អ្នកខ្លះទៀតចូលតាំង1997បាទហើយអ្នកខ្លះ80បាទគឺថាមានអតិថិភាពយូរហើយប៉ុន្តែអត់បានជាប់ជាមន្ត្រីរាជការអង្គទេគឺនៅតែជាប់មន្ត្រីកិច្ចសន្យារហូតបាទជាប់រហូតមកហើយទទួលបានប្រាក់បៀវត្សហ្នឹងគឺក្នុងមួយខែ60ម៉ឺនរៀលប៉ុន្តែមកដល់ឆ្នាំ2019នេះខែមករាមកមកដល់ខែកុម្ភៈហ្នឹងគឺ2ខែហ្នឹងគាត់អត់មានប្រាក់ខែទេគេអត់បានប្រាក់ខែឲ្យបាទអញ្ចឹងអាជាប់ជាមន្ត្រីរាជការក៏អត់បានគឺនៅបដាច់រហូតមន្ត្រីជាប់គាត់កុងត្រារហូតអញ្ចឹងការប្រើគេប្រើទាំងយប់ទាំងថ្ងៃគេចេះប្រើប៉ុន្តែការគិតគូគេអត់គិតគូទេអញ្ចឹងហើយបានពួកគាត់នាំគ្នាខ្សឹបខ្សៀវបាទហើយគាត់បានទម្លាយព័ត៌មាននេះចេញមកដើម្បីឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំបានដឹងថាមន្ត្រីជាប់កិច្ចសន្យានឹងគាត់មានកង្វល់ប៉ុណ្ណាអ្នកខ្លះមានអតីតភាព30ឆ្នាំ20ឆ្នាំរឿងអីមិនព្រមបញ្ចូលគ្នាចូលទីក្របខណ្ឌរាជការទៅបាទអញ្ចឹងហើយបានគាត់ឆ្ងល់ថារឿងអីគេចូលបានពួកគាត់ចូលមិនបានហើយឥឡូវនេះទៀតសោតដែលអកសលក៏ថាប្រាក់ខែបើកមួយខែសម្រាប់ចាយមួយខែចុះឥឡូវនេះ2ខែហើយគាត់នៅតែធ្វើការហើយអត់មានប្រាក់ខែបើកគាត់អញ្ចឹងគាត់សំណពរទៅអាជ្ញាធរក្រុងមេតាមើលពួកគាត់ផងបាទ30នាក់ហ្នឹងអាចដាក់ពាក្យឲ្យគាត់ចូលជាក្របខណ្ឌមន្ត្រីរាជការទៅស្នើតាមលំដាប់ដោយណាដើម្បីឲ្យគាត់បានក្របខណ្ឌហើយជុំវិញនឹងព័ត៌មានដែលពួកគាត់ទម្លាយនេះគឺថាលោកអភិបាលខណ្ឌ7មករាគាត់បានមានប្រសាសន៍ថាការយឺតយ៉ាវប្រាក់បៀវត្ស2ខែនេះដោយសាររឿងប្រាក់រប៉ែលេមិនគាត់នោះគាត់អត់ដឹងទេប៉ុន្តែរឿងបញ្ចូលក្របខណ្ឌគាត់ថាតើតែមានគោលការណ៍ពីថ្នាក់ជាតិមកទើបគាត់គេឲ្យគេបញ្ជាឲ្យបញ្ចូលរបៀបមិនបញ្ចូលរបៀបមិនបានគាត់មាននីតិវិធីធ្វើទៅតាមនោះដោយសារឲ្យគាត់ធ្វើពីក្រមទៅគាត់អត់ដកការទេបាទតែយ៉ាងមិនដែរលោកវុទ្ធអាហ្នឹងរឿងនេះសូមបងប្អូនដែលជាប់កិច្ចសន្យាយូរឆ្នាំក្តីឆាប់ក្តីបងប្អូនត្រូវយល់អំពីសមត្ថភាពខ្លួនឯងដែររដ្ឋឬមន្ត្រីចូលធ្វើការផ្អែកទៅលើសមត្ថភាពដែរតែបើយើងមិនមានសមត្ថភាពទេយើងតែនៅតែជាប់តែមន្ត្រីកិច្ចសន្យាអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងមានសិទ្ធគេនឹងលើកតម្កើងយើងជាបន្តបន្ទាប់ហើយមានប្រាក់ឧបត្ថម្ភលើប្រាក់មន្ត្រីជាប់កិច្ចសន្យាហ្នឹងហើយគេគិតគូរអំពីសុខភាពយើងដូចជាមន្ត្រីឆ្កាដែរប៉ុន្តែយើងមិនបានចូលក្របខណ្ឌរដ្ឋទេតែបើបងប្អូនដែលមានសមត្ថភាពធ្វើកិច្ចសន្យាចាប់ពី2 3ឆ្នាំឡើងនេះខ្ញុំនិយាយសម័យមុនទេគឺខ្ញុំនិយាយអាណត្តិមុននេះអាណត្តិទី3ឯងមកទេទី4នេះទេត្រឹមប៉ុណ្្នឹងឯណាតែដល់អាណត្តិទី5ទី6នេះខ្ញុំអត់ហ៊ាននិយាយទេបាទពីព្រោះលោកចិត្តាបានមានប្រសាសន៍ថ្ងៃមុនហើយហមមឈប់ឲ្យទៅរឿងអាក្របខណ្ឌពិសេសហ្នឹងគឺឲ្យតែកូនប្អូនក្មួយតែប៉ាក់ពោះអ្នកមានលុយតែប៉ុណ្្នឹងទេនេះជាការនិយាយត្រូវរបស់លោកចិត្តាព្រោះខ្ញុំមានរឿងហ្នឹងចង់និយាយដែរតែខ្ញុំមិនទាន់និយាយអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនដែលជាប់កិច្ចសន្យានេះតាក់ទងនឹងការសុំចូលក្របខណ្ឌនោះវាមិនងាយទេប៉ុន្តែគេមិនបោះបង់បងប្អូនចោលទេបើគេបោះបង់បងប្អូនចោលបងប្អូនឡើងមកអនឡាញយើងនឹងសម្ភាសបងប្អូនថាចូលពេលណាហើយមូលហេតុអីដែលគេបោះបង់ចោលទី1ទី2ទៀតតាក់ទងរឿងលុយដែលត្រូវបាត់យឺតយ៉ាវរយៈពេល2ខែលោកអភិបាលខណ្ឌលោកចៅសង្កាត់លោកត្រូវរកខ្ទង់ណាមកដោះស្រាយជូនគាត់កុំឆ្លៅយករួចខ្លួនពីព្រោះដឹងហើយប្រហែលលោកគេចំនួនព្រឹកចំនួនល្ងាចបន់ទៀនលោកនៅរស់ចង់ប្របាក់គេជី570លោកជីអាធឹមស្អី470លោកចង់បាន570ចុះមមមន្ត្រីគាត់ជាប់កិច្ចសន្យាហូបមិនបានរស់គ្រប់មួយខែផងបើមានជំងឺទៀតខ្វះតែម្ដងអញ្ចឹងសូមលោកអភិបាលខណ្ឌ7មករាកុំឆ្លៅអញ្ចឹងកុំឆ្លៅអញ្ចឹងព្រោះអាបាខណ្ឌ7មករាទៅកំពុងសោមលើដកចេញមួយហ្នឹងហ្នឹងចេញពីអាបាខណ្ឌ7មករាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងកុំលោកកុំឆ្លៅអញ្ចឹងលោករកវិធីដោះឲ្យទៅព្រោះលុយនៅក្នុងកញ្ចប់ខណ្ឌនីមួយៗមិនអត់ទេ
bà lôi niên đi mình ót tê chân đó sai ở quạt tư sam tập nhẹ ta đặt hai cho cái sân gia miền bà mán để học sớm hơn quân tới bà mán đó sẽ ai tới lôi bà quân lục tròn cai nó ngại cho mà đó sẽ ai quan ta cùng đi nhưng mà dây lên bà lắm mến đấy bàn tay cua tại đó sai quạt đó cũng mọi quạt mọc sắp sai chân chân trong giấy pi chỉ nói tìm mỗi ca cho gặp khăn vì mình nghề tê bàn tay kia mình bóp bong dưỡng chào tê tì pi ca đây mình bác lôi quạt dạp pi dưới pi khai đấy xong lúc ai bác khăn bình đất mới cả chóp thay ca khăn đó sai chung quạt tờ cùng oi miễn ca sắp sai bò miễn bạc bò kê đủ đó là nhà thô khăn ở nhà thô crong tại mà đó tam bật tới bộ quạt tặng ốc miễn khnia và hai chỉ học sắp nữa bạn đấy nẹp bao prạ khai và chạm khai bán miên tại bảo man sam sắp nẹt tê đời lại pi hai giờ sam sắp nẹt tiết cứ pi khai hay ọt bao chấn cả ọt bao nấy cả lò mốc lục áp ba khăn quạt ban chuẩn điệp chun tam bản đai sừng cung đấy có tha mốc pi ca rập bay lúc miên dạ pi bảo mặt năm bà chấn miên ca dịch giang chấn bờ sẽ chỉ miên ca dịch giang chấn sừng không tha đom sừng không ta lục áp ba khăn về đã bạc đi vót cứ bạc ở pi khai cướp tam đoàn tư và đầm bay ở quạt bàn ruo nâng kê phong và pru tha quạt bàn dễ hay quạt tha quạt mặc hai roxy mặc hai mình cướp tê hay là lấy đi ọt tiết và hai bữa prà quạt với prà lại từng dụng từng ngày mình đang pê na sập rạ pê na ấy tê chẳng xong ở lục kết cú phong nâng hai đời xa rương lục trong bàn cướp khăn chưa mình tradi ca nút nâng đôi lục vụt mà mình xa hai vì chỉ rương lòng bạc bằng cách vì bẹp bọn tên nâng sẵn mặt tập hiệp được bỏ dương và hai bởi sân chỉ dương mình sẵn mặt tập hiệp hai thân đặt nọt bỏ dương còn đang mưa khơi hai hay bởi quạt mưa khơi hai quạt đặt bị ở dương tập ở lòng nâng lại nam mùi rư cử dương ai đã cho cọp khăn bị xe bằng tay cọp khăn bị xe nâng cứ trong sản đồng bộ tư rượt thả ba đáy mình bắt ở miền tế à cọp khăn bị xe nu ấy lỡ mình khoa tế bao nhiêu vòn nhà riêng tranh pizza là pizza cọp chia lại miền nhà khác miền nội bật đất nhà khác ấy nó ở qua phải lòng cho chim tre cha từ nhà miền sẽ mặt tiếp chuột bà nhà ở miền sẽ mặt tiếp cứ thẹn mình bắt cho ác rob khăn bị xe mau từ bao giờ thì anh đã tới sẽ bạ phụ nương mình bắt thì sầm đá chơi đã tam rob khăn bị xe cứ sẽ là bạ phụ mà trong hiện dây chăng sầm đá mà rồi mà phê rồi con mình tre cha con để ớt miên là tập hiệp thật trong chuộp chìm trái đi xa nâng á ớt miên tê miên là câu lục thông nâng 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 bà chuộp nâng cả này bị xe nâng chân dô lô xâm đạch bắt tư bắt tay bà đông tư cọp khăn bị xe ni ai phải chưa bố rốt bao dương nẹ nà miên xa mặt tập hiệp bà lông chô nẹ ách chóng thuốc côi bà lông chô côi chuộp ớt ớt miên xa mặt hiệp chóng chô khang kẹm đi cùng bà lông chô kẹm đi cùng hay tam tí cửa xuống nâng có chẳng là đã bị bỏ lòng tới đã chưa được tới ca bốc lực của màn mà tới đi ca tới của màn bà xa xong tới hãy đã bị bỏ lòng tới ca của màn nè rừng vô tập nó chết cứ chuộc anh nâng ba bà tê dương đi chẳng ra hơn hai bờ sẵn đạch nơi tập tục ở cả này cọp khăn đi xe ní cứ chạy lôi ruột ở hai ọt mình bà sức tập hiệp tiệt rồi nẹ đã trô nâng nẹ khá ọt chết tê bật tế ư anh rộn trầy ư anh bà thiên dụ của than ư anh à nụ rộn lấy khai đi ca ư anh rộn lấy khai đi ca đập bê tơ cả lái nước đạn tới tới cả xuông ba ơi thiệt ơi nhà cà pì ơi đã khung cường khi mẹ na hiện ba con anh bàn thì bà miền cả lái khác tiết à ơi nước mà tăng tăng con tiết của miền này nè về tranh đồn đó làm đã chứ bà đã rương à crop khăn bị xe rồi bó bong bong này sam sập học sinh này mình men và bạn châu quạt tê quạt si prak hai nè phải chạy cái tê chẳng lô chạy sừng cắt lô cho vài khăn chiều xe lô cho vài crong bởi vô khơi tha mình đây tặng ông nâng quạt miền chăn tè quan viên sản mặt tập tiếp thuê ca nghe chuẩn bị bọc quạt nâng xong crop khăn bị xe từ riêng đoạt hai ba là lúc nó đó chun hai quạt mình men được căn tua là ti ấy crop khăn là bay được căn cho vài khăn cho vài trong ấy thế cứ quạt mà thuê ca nghe chuẩn bị bọc quạt nơi không cả lại để quạt thuê họ ngày nâng chẳng cái hai vẫn tay chuẩn bị và chạy cái tê chẳng áo crop khăn bị xe quạt ở kho tê vẫn tay không nâng dương chưa được mờ tết giờ chưa được bạ bộ để lục chị ta tha tiền tới xong cọp khăn phải xét từ cứ tưởng bạ bộ tiền tới phải trâu bạ bộ tiền tới anh đang mặt bàn đi mới thôi lấy quạt biên chăn tẹt thôi càng nghỉ quạt biên sắm mặt tiếp thôi càng nghỉ quạt sạc cam không mùi sao phải đa tơ mùi sao phải đa chi tiếp quạt phát hạt bật quạt bắt bóng phải chậm nâu pi ca thôi tray cho cách sân gián quạt biên ca làm bạc công cụ xa quát miên sản chức tràn rứ có quát không miên sản chức công cụ xa đây to tua bị đẹp đầy bồn và bắt bạn cho nó cứ quát bạn ní chỉ ca kết cú là bỏ rọt hai ba từ lớp chia bỏ rọt chấm xong ai à nhà thô sẵn cắt à nhà thô khăn à nhà thô trong
lớp sầm na thì chun vào mục đi đó tha ban lúc nâng bình nứt nâng bao ao hay công thì dây đôi chỉ vài khăn đây mình chơi đấy luôn khăn bằng phân mặt ra mình chơi đấy chỉ tha đòn miên cô ca bị lơ ô sầm na không sai trăm tầng mưa cô ca sam sai sầm nén tư bằng mũi bằng phân nạp liền nén nâng phơi chỉ vài khăn chắc mang tư cũng xong cái đó trao từ ngày lên mũi à khăn chân khăn khăn lo nâng tư chấm xong xong vậy nè cua để lơ ở quá tới rót khăn bị say rót thang ban nâng ao bờ sna quát ban to su mà phải buôn đọc cho nam hói nữa tập pi bay cho nam ấy máy rót cam chia nhóm quạt đăng rương năng trong thuốc thứ ca tăng vì khai thì đọc bằng bơ khai buôn chất sản phẩm buôn mon chia ní bờ sna quát thứ ca bán buôn ram cho nam hói quạt miên smart tiếp quạt miên chăn tẹt quạt miên càng nghe quạt ó cua trả lương lại quạt tới rót thang ban ao hay buộc miên này si bẹ khai chuẩn đi những quạt bảo mán đi quạt miên tuôn tí ấy nè ắt phong ba chuẩn đi bắc quạt เนี่ยนึ่งจบกษัตริย์ยานั่นคือท่านนึกซาสมนีบกวัดมิจิมีเอลวุฒิจิมีบกวัดคือจำดักหนวดกาปีสันสกต่างจบต่างไงก็จะสันสกนั่นจังเอากวัดโจ้ที่กวัดบานเบียวัดโฮบานนั่งเต้ให้ลุยอุปถัมภ์ตามซาหรือก็จะไว้คันอุปถัมภ์ท้ายกวัดไอรูบ้านเป็นกวัดเมียนบกสาวทนอีกวัดอันนั้นยังความตรอกนกกาปะโจ้กวัดจะกรอบคันรอดปั้นใต้มุนนกปะโจ้ ดังตาสามสำเนาเรียชมัวมาโอ้ยจบสายนกกระสายตัวพองดังตาชมัวสามสำเนาหนึ่งจังคือเนี่ยสามสำเนาคือการเปิดกอดเสียบตาชมัวสามสำเนาทั้งดักปุ่นนักโจเจียมันไตรดิชกาสามสำเนาปุ่นเนบซานังเสียบบอกไปเลยมือชมัวฮะสามสำเนาเคยจะปีเนี้ยแกวนักอาผมไปไหนก็ขโมยไอ้อันนั้นบาดเจ็บจังกระทั่งจังดักโจสมอับสายตามตัวเธอมาเมื่อนึงมาประมาณเนี้ยดังตาเนินน้องมันไตรเนินน้องต่างอ้อกลมนอนเรียนลุยเสียด บ่าแล้วนี่มีนปัวมีนมวยกับไล่มวยดังการลุยเสียดบ่าแกในสมกรอบการบิเซนคือมีนลุยเสียด